Je voudrais dire à tous les observateurs qu'ils remarquent bien cette chose. On a parlé de quoi au cours des 2 mois écoulés? On a parlé du fait que France Insoumise avait décidé, tenez-vous bien, de ne plus porter de cravate à l'Assemblée nationale. Ça, paraît-il que c'était le truc, c'était la preuve que la France était insoumise. On se moque de qui, là? On se moque de qui, au juste, en focalisant l'attention des Français sur cette affaire? Moi, je me fiche pas mal de porter une cravate ou de pas de cravate. Moi, ce que je sais en tout cas, c'est que porter une cravate, ça n'est pas la soumission à un ordre bourgeois, comme le disent les gens de France Insoumise. C'est faux. La meilleure preuve que c'est faux, c'est que Lénine, prenez les photos de Lénine, sur toutes les photos, il a une cravate, ou quasiment toutes ses photos. D'ailleurs, beaucoup des Jean Jaurès a toujours une cravate. Les dirigeants du Parti communiste français, Georges Marchais, Maurice Thorez, Valdez-Crochet, avaient quasiment toujours une cravate. Porter une cravate, c'est simplement un signe d'officialiser une fonction. C'est pas une soumission à l'ordre bourgeois, c'est montrer que je suis quelqu'un qui a une fonction officielle. C'est pour ça que Lénine portait très souvent sa cravate. Ou Jaurès. Ou Georges Marchais. En revanche, qui est-ce qui porte pas de cravate à notre époque? Mais regardez, ouvrez les yeux. François Hollande. François Hollande a fait campagne en disant, s'est souvent présenté, il y avait même eu des articles de journaux, François Hollande, ce nouveau président qui préside sans cravate. Macron a été pendant presque toutes ses réunions publiques sans cravate. Ça faisait jeune, ouais, regardez comme il est jeune, c'est bien. On présentait ça comme une scène de jeunesse. Il y a même encore mieux. Est-ce que vous savez, c'était une information qui est sortie, mais la presse française n'en a pas beaucoup parlé. Elle était trop occupée à dire c'est génial, France Insoumise, vous vous rendez compte comme ils sont insoumis, ils portent pas de cravate. Il y a même encore mieux, c'est qu'au même moment, il y a une dépêche qui est sortie discrètement, on a appris que chez Goldman Sachs, les cadres supérieurs de Goldman Sachs, maintenant, pour le Casual Friday notamment, ne portent plus de cravate. Lors du G8, où Hollande était allé, il avait été le seul à porter une cravate. Obama lui avait dit « il faut enlever la cravate, tout le monde sans cravate ». Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que les forces néoconservatrices américaines, les euro-atlantistes, sont les premiers à promouvoir le fait d'abandonner la cravate. Ça participe d'une espèce de dévalorisation de la fonction politique dans les pays occidentaux. C'est ça la réalité. Les vrais dirigeants du monde portent une cravate. Les gens, les milliardaires, vous verrez rarement François Pinault, vous verrez rarement dans le club de Bilderberg. Quoique si, on a vu quelques cas de Bilderberg où les gens portaient pas de cravate, mais ce qui est très important, c'est que abandonner la cravate, ça veut dire en fait, bon, tout ça n'est pas très sérieux, et pourquoi pas ne pas y aller aussi en maillot de bain? Pourquoi est-ce que les gens de France Insoumise ne vont pas en maillot de bain? Voilà. Puisque tout est permis. S'ils ne le font pas, c'est qu'ils se doutent bien que ça serait dévalorisé. J'ajoute d'ailleurs au passage, et pour clore ce chapitre, qu'il y a à l'Assemblée nationale un des députés indépendantistes polynésiens qui vient, lui, en Bermuda et en chemise à fleurs. On n'en a pas fait tout un fromage. C'est pourtant plus choquant. Et puis j'ajoute que dans les années 50 et 60, dans les années 50, sous la 4ème République, notamment avant la décolonisation, il y avait des députés français qui venaient, ou même des députés, par exemple, des grandes Comores, des Comores, dans les années 60 ou 70, ou de Djibouti, qui venaient en boubou à l'Assemblée nationale. Donc tout ça pour dire quoi? Moi, qui porte une cravate ou qui ne porte pas de cravate, c'est pas le problème, je m'en fiche, je m'en contrefiche.